Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Dans la tradition catholique, la prière du rosaire est considérée après la Sainte Messe comme l'un des moyens les plus puissants pour soulager et délivrer les âmes du purgatoire. En méditant les mystères de la vie de Jésus, les fidèles unissent leurs prières à l'intercession de la Vierge Marie. Fidèles auditeurs, je suis heureuse de vous savoir nombreux à l'écoute de notre émission Nos amis du purgatoire. Et comme nous sommes au mois de mai, le mois le plus beau, je vous propose comme thème l'intercession de Marie. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya, le maestro. La parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Luc, chapitre 1er, verset 48. Toutes les générations me diront bienheureuse. Bayaya ya luzolo, beto nyonso me zaba ti beto kele na ngonda ya mai, yina beto ke salaka rosaire ngonda ya muvimba. E bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke zonzila bunzonzi ya Mama Marie. Yinki Mama Marie ke salaka na beto, muntu ke tete moyo, yinki yandi ke salaka na bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Chers frères et sœurs, en ce mois du Rosaire, je voudrais vous livrer quelques réflexions sur le rôle de la Vierge Marie vis-à-vis de l'Église souffrante qu'on appelle le purgatoire. Comment la mère de l'Église, qui se montre si secourable aux chrétiens en difficulté et si miséricordieuse envers les pécheurs, pourrait-elle se désintéresser des âmes du purgatoire qui sont dans un état d'extrême misère parce que plongées dans cette nuit dont parle le Christ, durant laquelle personne ne peut plus travailler ? Bayaya, beto muntu ke tete moyo, na bamambu yina beto ke bwabanaka, bankwamusu ya luzingu, beto ke balukaka na Mama Marie, na kulomba na yandi, yandi zonzila beto na sika mwana ya yandi Yezu. E mingi me sala expérience ya bunkunzi na Mama Marie. Na ntangu ya kilengi, na ntangu ya mpasi, yandi kele kintwadi. Samu ti yandi ke na kuzonzila beto na sika mwana yandi Yezu. Yina ni na beto muntu ke tete moyo. Beto fwana kuzaba ti na manima ya lufwa, Mama Marie ke continuer kuvanda nzonzi ya beto na sika ya mwana ya yandi Yezu. Ba ke na kuzonza ti yina yandi ke talaka kiadi na bayina ke tete moyo. Yinki lenda sala ti yandi kubika bayina me kufwa, ke na kutala mpasi? Mama Marie ke mama ya bantu nyonso, bayina ke moyo na bayina me kufwa. Yandi me kuzaba mbote mpasi yina bilunzi ke kutalaka kuna na boloko ya purgatoire. Car au purgatoire, vous le savez, On ne peut plus agir par soi-même. On ne peut plus mériter. On est tout entier livré à l'amour qui purifie. Ntangu nyonso beto ke zonzaka yawu, bilunzi ya purgatoire lenda kusala diaka ata kima mosi ve samu na bawu mosi. Beto mu ke tete moyo, beto lenda sala misambu, beto ke sala ba chapelet, ba chemin de croix, beto ke lomba ba messe, samu na kulomba ba grâce na Nzambi. Kasi muntu yina me kufwa, kana kilunzi ya yandi me kuma na boloko ya purgatoire, yandi lenda kusambila diaka samu na yandi mosi ve. Yandi lenda kusala diaka ata kima mosi ve. Il n'y a plus de mérite. Kima yandi lenda kusala kaka ni kusambila samu na bampangi yina ke tote awa na ntoto. Mais yandi lenda lomba diaka ata kima mosi na Nzambi ve samu na yandi mosi. Et les âmes du purgatoire souffrent terriblement à cause de leurs fautes passées. Elles ont certes, avant la mort, reçu le pardon de Dieu qui les a libérées de la peine éternelle. Surtout si ba kuzwaka bweso ya kuluta ntete na lufungulu. Nzambi ke lemvukilaka. Muntu ni muntu yina ke lomba yandi mulemvo, yandi ke lemvukilaka. Mais comme leur amour était loin d'être parfait, il faut absolument que peu à peu, ils le deviennent. De plus, leurs péchés ayant laissé des cicatrices qui les enlaidissent, il faut qu'elles s'en débarrassent. Rien de souillé ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Lisons-nous dans Apocalypse chapitre 21, verset 27. Beto ke na kuwa ti Mama Marie ke zonzelaka bayina nyonso ke na kutala mpasi na sika ya mwana ya yandi Yezu. Et surtout bilunzi ya purgatoire, samu yandi me zaba ti ba lenda kusala diaka ata kima mosi ve samu na bawu mosi. Ba ke na kuzonza na beto ti na ntangu ya lufwa, Nzambi me lemvukila masumu, surtout na bayina me kuzwa bweso ya kuluta na lufungulu. Kasi l'Église ke zonzaka na beto ti, ata nge me kufungula, cicatrice ya disumu, yina ba ke bokilaka mfuka ya disumu, ke bikanaka. Ni yina muntu fwana kufuta na ntangu yina yandi ke sala réparation. Kuréparer yimbi yina yandi me kusala, yina yandi ke tete moyo, e kana yandi me kusala yawu ve awa na ntoto, yina yandi ke moyo, yandi ke kusala yawu na purgatoire. Mais beto fwana kuzaba ti na purgatoire ya ke lutilaka mpasi, parce que l'âme n'a plus de choix. La souffrance lui est imposée par la justice divine. Alors que celui qui est vivant peut choisir de quelle manière réparer pour ses fautes. Nge lenda zonza na diambu yayi mu salaka, mu ke sala chemin de croix, yayi mu ke sala neuvaine, yayi mu ke sala 31, nge mosi ke sola, yayi mu ke lomba ba messe pour que Nzambi lemvukila munu. Mais kana nge me kubwa na boloko ya purgatoire, nge ke diaka na lenda ya kusola ve wapi mutindu nge ke réparer. Kima me bika na nge kaka ni kundima mpasi yina nge ke kutala kuna na boloko yina. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke landa émission ya beto. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. S'il te plaît, Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de faire un beau silence pour pour habiter chez lui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Chers frères et sœurs, nous poursuivons notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de l'intercession de Marie, surtout en ce mois de mai où l'Église nous invite tous à la pratique du rosaire. Rien de souillé ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Apocalypse chapitre 21, verset 27. Ba ke na kuzonza na beto ti, il faut être beau pour contempler la beauté parfaite. Il faut être saint pour entrer dans l'intimité du Dieu trois fois saint. Il faut devenir une vive flamme d'amour selon saint Jean de la Croix. Voilà pourquoi, sitôt après leur jugement, commence pour ces âmes une douloureuse purification que certains mystiques appellent les nuits de l'âme. Frères et sœurs, lorsqu'elle vivait sur la terre, la Vierge Marie, immaculée, toute sainte, n'a pas connu le péché. Elle n'a aucune peine, dès lors, à saisir la souffrance profonde des âmes du purgatoire. Ba ke na kuzonza na beto ti, dès que nzutu na kilunzi ke na ku se séparer na ntangu ya lufwa, mpasi ya bilunzi yina ke ve ya kulunga na kukwenda directement na paradis me kubanda. Mpasi yina ni yina ke na kusukula kilunzi. Et saint Jean de la Croix ke na kubokila yawu mpimpa ya kilunzi. Boloko ya purgatoire, mpasi, kiadi, mpimpa. Ni yawu yina beto fwana kunatina bawu nsemo yina ke pesa bawu ngolo ya kudiata samu na kukota na paradis. E nsemo yina ni na lumeza yina kele musambu ya misambu nyonso, ni na ba chemin de croix, na ba rosaire yina beto ke sala samu na bampangi ya beto yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Ba ke na kuzonza na beto ti, Mama Marie me kuzinga awa na ntoto, ba ke na kubokila yandi Immaculée, santu, samu ti yandi zabaka disumu ve. Elle est l'Immaculée Conception, yandi butukaka sans tache. Yandi butukaka ve na yina ba ke bokilaka péché originel, disumu ya Adam. Mutindu beto nyonso ke butukaka na yawu, e beto fwana kuluta na baptême samu na kukatula disumu yina. Mama Marie butukaka na disumu yina ve. Samu ti Nzambi préserveke yandi na corruption ya nzutu ya masumu, samu na kuyamba nzutu ya mwana yandi Yezu. Mwana ya Nzambi yina ke santu lenda kwiza kubutuka ve na nzutu ya masumu mutindu ya beto, muntu me kuzwa ve privilège yina ba ke bokilaka Immaculée Conception. E bayina ke na ba église ya nkaka mingi ke critiquer-ke beto, wa façon muntu lenda vanda immaculée. Mais nous devons le prendre sur le compte du dogme. Dogme, c'est-à-dire vérité yina l'église ke na kupesa beto, e beto lenda kudiscuter yawu ve. Nge ke catholique, nge fwana kundima yawu mutindu yina. Et le bon sens nous fait accepter cette réalité, puisque Nzambi ke na disumu ve. Dieu est saint. Wa façon yandi lenda bika mwana ya yandi kwisa dans le sein d'une femme qui n'est pas pure, qui n'est pas préservée. Ni yina ke pesa beto possibilité ya kundima ti ya tieleka Marie est l'Immaculée Conception, parce qu'elle était destinée à porter en elle, en son sein, le Fils de Dieu qui devait s'incarner pour venir nous sauver. Marie ke na kuzonza: Je suis la mère de tous ceux qui souffrent en purgatoire, dit-elle un jour à sainte Brigitte, car toutes les peines qu'ils méritent pour leurs péchés sont à toute heure, d'une manière ou d'une autre, allégées par mes prières. Mama Marie ke na kuzonza na sainte Brigitte ti yandi kele mama ya bayina nyonso ke na kutala mpasi na purgatoire. Samu ti yandi ke mama ya bantu nyonso. Na bayina vandaka ba catholique, na bayina ke ve ba catholique, na bayina ndimaka yandi, na bayina ke finga yandi, yandi ke mama ya bantu nyonso. Ni kuna yandi ke na kuzonza ti yandi kele mama ya bilunzi nyonso ya purgatoire. Mpasi yina ba ke na kutala samu na masumu ya bawu, Mama Marie ke na kudiminuer yawu na purgatoire, na musambu ya yandi, na intercession ya yandi. Beto fwana kubakula mbote rôle ya Mama Marie dans le salut de l'homme. Yandi ke kintwadi na beto. Yayi beto ke tete moyo, beto ke lombaka na yandi, yandi pesa beto ngolo. Yandi lombila beto na sika ya mwana ya yandi Yezu, surtout na ntangu ya mpasi. E mpasi yango ya ke na kumanisa awa na ntoto ve, kana beto me kubongisa bantima ya beto ve na kumériter paradis. Ni yawu yina, na boloko ya purgatoire, yina ke na kusala ti bilunzi kusukuka na mpasi, na mpasi, na bidilu. Mama Marie ke kintwadi. Yandi ke na continuer kuzonzila bilunzi yina, bawu nyonso yina ke na boloko yina. Yandi me kuzaba bampasi ya bawu. Yandi lenda kuabandonner bana ya yandi ve, surtout na ntangu yina ya mpasi. Ya ke mpasi ya kulutila na bampasi nyonso beto ke talaka awa na ntoto. Samu ti na kimuntu ya beto, l'heure kaka beto ke tala ti, ah, mu ke na kulenda diaka ve, mpasi me lutila, mbote mu kufwa. Mais nge me zaba ve mpasi yina ke na kuvingila nge de l'autre côté. Ba ke zonza na beto ti bampasi nyonso, ata mpasi ya kulutila yina nge lenda tala awa na ntoto, ya lenda kulunga ve na la plus petite peine, la plus petite souffrance yina kilunzi lenda kubwabana na purgatoire. Ni na kuzonza na beto ti mpasi ya purgatoire me kulutila mpasi ya ntoto yayi. Si beto ke na kulenda ve kusupporter mpasi yina beto ke na kubwabana awa na ntoto, wapi mutindu kilunzi ya beto ke lenda kusupporter mpasi yina ya kulutila yina ke na kuvingila beto na purgatoire? S'il te plaît, Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de vivre en sa présence pour mieux lui dire oui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. S'il te plaît, Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de choisir l'espérance pour fleurir l'aujourd'hui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci Bayaya ya luzolo, beto me kuma na ntangu ya témoignage ya beto ya bubu yayi. En Italie, ce témoignage est tiré du livre Mois des âmes du purgatoire du père Jean-Marie Girardin aux éditions du Parvis, à la page 140. En Italie, une dame de grande piété, apprenant les précieux avantages du scapulaire, s'en fit envoyer. Elle suppliait Marie de mourir un samedi afin d'être immédiatement délivrée des tourments du purgatoire mérités par ses péchés. Quelques années après, elle tomba gravement malade et, malgré les assurances des médecins, elle crut que c'était la fin. Le mal fit de tels progrès que ses médecins lui annoncèrent qu'elle ne passerait pas le mercredi. Vous vous trompez, leur dit-elle. Je vivrai 3 jours de plus et ne mourrai que le samedi suivant. Ce qui arriva en effet. Elle offrit à Dieu ses souffrances en expiation de ses péchés, puis elle mourut. Elle laissa sur la terre une fille très pieuse qui se retira aussitôt dans un sanctuaire où elle priait pour sa mère. Elle y reçut la visite d'un grand serviteur de Dieu accouru pour la consoler. C'était un homme réputé par les grâces dont le ciel le comblait et par de surprenantes révélations. Cessez de pleurer, lui dit-il, que votre tristesse se change en joie. En perdant une mère ici-bas, vous avez acquis une protectrice au ciel, car je vous assure qu'aujourd'hui même, aujourd'hui samedi, grâce à la Vierge Marie, celle que vous aimez tant est sortie du purgatoire et a été admise au ciel. Bayaya, na témoignage yayi ba ke na kuzonzila beto mama mosi vandi sambilaka mingi, yandi kuwaka ba enseignement yina ba vandi pesa samu na scapulaire. Scapulaire ni kitenda yina beto vandi lwataka na ntangu yina beto vandi salaka ba sacrement. Ya ke ve sacrement, mais profession de foi, e ba vandi lwatisa beto scapulaire. Ya vanda kitenda ya marron na image ya Mama Marie. Yandi me tanga ba avantage yina l'église vandi pesa, ba indulgence yina nge lenda kuzwa na ntangu yina nge ke lwata scapulaire yina. Donc, mama yina vandaka na scapulaire, yandi tangaka nyonso yina ba vandi zonza comme enseignement samu na yawu, si nge me lwata yawu, yinki nge ke tala, yinki nge lenda kugagner comme grâce. Et parmi ba grâce yina vanda lié na scapulaire yina, ba zonzaka ti Mama Marie ke basisa nge na boloko ya purgatoire samedi. Mama Marie ba samedi ke descendre na boloko ya purgatoire samu na kubasisa bilunzi mingi. Beto me zaba ti samedi ke kilumbu ya Mama Marie, en dehors ya ba fête ya yandi. Donc mama yina me bela maladi ya ngolo, yina yandi me tala ti yandi ke vanda diaka ve, yandi ke kufwa. Ba médecin, ba docteur me zonza na yandi, étape yayi nge me kuma yayi, nge ke kuma ve mercredi. Nge ke kuma ve mercredi, c'est-à-dire que mwa bilumbu yayi me bika na nge, nge ke kuma diaka ve mercredi. Yandi me zonza na bawu ti ve, mu ke tula diaka 3 jours na zulu, mu ke kufwa samedi. Yandi mosi yandi zaba samu na yinki. E ni mutindu yina mpe Nzambi salaka na luzingu ya yandi. Yandi me pesa bampasi ya yandi nyonso na Nzambi, yandi me se confesser, yandi me se préparer samu na kubwabana, samu na lufwa yina ke na kwisa, samu na la préparation yina beto fwana kusala na yina beto ke na kuvingila lufwa. Beto ke zaba ve wapi ntangu lufwa ke kwisaka, mais ke par exemple na bimbevo yina nge ke na kutala ti nge ke vanda diaka ve. Et l'Église nous parle de la préparation à la mort. Nge fwana kundima pour que nge vivre yawu na kiminu nyonso. Ni yina mama yina salaka, yandi me kufwa. Yandi vandaka na mwana ya kento, yina me kuwa ti mama me kufwa, yandi me kwenda na sanctuaire, yandi me kwenda dans un couvent na kusambila, samu na kilunzi ya mama ya yandi. Et mupelo mosi zabaka dikanda yango, yandi me kwenda na sanctuaire na kubwabana na mwana yina ya kento vandi sambila samu na mama ya yandi, yandi me zonza na yandi: Vanda na kilengi, samu ti nge lenda kudila diaka ve, mama ya nge yina kufwaka me basika bubu yayi na boloko ya purgatoire. Kilumbu yango vanda samedi. Mupelo yina kuzwaka révélation, Nzambi zabisaka yandi ti maman un tel, bubu yayi samedi, me basika na purgatoire, kwenda tala mwana ya yandi na tel couvent, nge zabisa yandi ti mama ke diaka na purgatoire ve, yandi me kota imeni na zulu. Ni kuna yandi ke na kuzonza na yandi ti, nge vandaka na mama awa, nge me perdre mama yina vanda na nge awa, mais nge me kuzwa mama yina me kuma na zulu nzonzi ya nge. Ya ke na kulakisa bayaya kiminu ya mama yina. Kiminu ya mama yina, samu ti na ba promesse yina Nzambi ke salaka beto, na ba promesse yina Mama Marie ke salaka beto à travers ba dévotion yina beto lenda kulanda. Par exemple, si nge ke sala ba 15 oraisons, nge ke bwabana yayi, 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 yayi. Si nge ke landaka rosaire na luzingu ya nge, na diambu yayi nge ke sala façon yayi, nge ke bwabana yayi, yayi, yayi. Nzambi ke vunaka ve. Ce que le Christ a promis, na ba dévotion nyonso yina, yandi ke kuréaliser ke yawu. Ni yawu yina, mama yayi vandaka na kiminu ti, na yina mu me kundima scapulaire, na yina mu ke na kusadila misiku yina ke lié na scapulaire yayi, mu zola ti mu kufwa samedi pour que mu durer ve na boloko ya purgatoire. Puisque chaque samedi, Mama Marie ke kwisa na kubaka. Donc, munu aussi mu zola ti mu kufwa samedi pour que mu durer ve. Nzambi me kuwa musambu ya yandi. Si yandi kufwaka avant samedi, Mama Marie zola kwenda baka yandi ni samedi. Mais yandi, yandi me lomba na musambu yandi ti mu kufwa samedi. Donc, yina yandi ke na kufwa samedi, yandi me durer ve na purgatoire, parce que Mama Marie, samedi yina vandi kwisa na kubaka bayina vanda na boloko ya purgatoire, et yandi me monter na zulu. Ya ke na kulakisa importance ya intercession, ya bunzonzi ya Mama Marie na luzingu ya beto, yayi beto ke ntete moyo, mais surtout na manima ya lufwa. Ni yawu yina, ya ke vandaka mbote beto vanda na dévotion. Une dévotion particulière, ya vanda dévotion na Saint Michel, ya vanda dévotion na Marie, ya vanda dévotion na santu ya nkaka. Nyonso yina, ou na Sacré-Cœur. Ya ke na ba promesse ke lié na ba dévotion yina, et ya ke aider beto mingi na kudiminuer ntangu ya beto, ou séjour ya beto na boloko ya purgatoire. Ya ke na basantu yina me luta ve na purgatoire, grâce na ba indulgence yina ba me kugagner à travers ba dévotion yina ba vandi sadila na ntoto. Kusambila yina beto ke sambila ya ke ya pamba ve, kana beto me kusala yawu na ntima mosi, na buzitu, na humilité, na confiance na Nzambi, beto ke zaba kuzwa bambuma ya mbote. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, yina beto me zonzila bunzonzi ya Mama Marie samu na bilunzi ya purgatoire, me manisa. Mu penser ti beto nyonso, beto me landa rosaire na ngonda yayi. Et beto lenda kupesa yawu mpe dikabu na Nzambi ti rosaire yina mu ke landa na ngonda yayi, ya kele samu na kuvukisa kilunzi ya un tel. samu na bilunzi ya dikanda ya munu, samu na bilunzi ya ntoto ya mvimba, samu na bilunzi yina ke na kutala mpasi ya kulutila, les âmes les plus souffrantes, les plus abandonnées du purgatoire. Beto fwana kutula intention na musambu yina beto ke na kusala. Pas seulement na beto mosi, Nzambi pesa munu, Nzambi pesa munu, mais beto tula bampangi na kati ya ba intention ya beto. E yina ni musambu yina Nzambi ke zolaka, samu ti charité, luzolo ke na kati. Beto profiter na ntangu yina l'Église ke pesaka beto: ah, ngonda yayi ya Saint Michel, ngonda yayi ya ba âmes du purgatoire, ngonda yayi ya Mama Marie, beto zaba kuprofiter na yawu, samu na kusadisa bampangi ya beto yina ke na mpasi. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bouelassa, e na manima ya talatala me kuvanda le maestro. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.